செட் அது பெரிய செயினை மாற்றி இந்த இடத்துல வர மாதிரி கூட ரெண்டு இங்கே ரெண்டு செயினை போட்டு விட்டுருந்தா அது பண்ணவே மாட்டேங்கிறான். அப்படி பண்ண மாட்டான். ஒன்று போல ரெண்டு மூணு போல் தண்ணி வாங்கி கட்டணத்தில் கட்டி எங்கேயே போட்டோன்னு வச்சுக்கோங்களேன். கால் காசுலேயே போட மாட்டான். Miss Bonus. Sorry. Let's begin this auspicious day with a prayer song.
அப்படியே கீழே வைங்க, கடைசியாக ஃபோட்டோ எடுத்துக்கலாம். I request Srimati R. Rajalakshmi ma'am, our Honorable Chairman's mother, to light the lamp. I also request Bindu ma'am and Anvisa ma'am to thank you. Stealing.
stage to introduce our chief guest, Srimati Maitri Badrinarayanan, alumni of our SRM Nightingale Metric High Secondary School, on this special occasion. She is a music teacher in Carnatic and Classical. She learned the basics from her mother, Srimati Hema Sriranganathan, who has a doctorate in music. She joined Sri Chandrasekhara went advanced learning for 7 years. She also learned Divya Prabandhan singing from renowned scholar Kanchipuram Sri Venkatavaradhan. She participated in Padam and other competitions and won awards. We are extremely glad to have you here as a chief guest, ma'am. We welcome you, ma'am. To inaugurate this great occasion, ma'am. Shri Nigamata Bhageshikaya Namaha, Purubhyo Namaha. Namaskaram to one and all. It's kind of a very new experience to. Am I audible? Yeah, it's kind of a very new experience to see my school virtually like this. I sincerely thank the teachers, the principal, and the correspondent of the school for having invited me. I have performed last year as well. So it's nice to see everybody virtually, though I'm not able to be there. It's so nice to see all the teachers sing. I thank once again. And I have been an alumni of the school and have a lot of memories. And it's really nice. The school has grown in leaps and bounds. And it's very nice. And thank you, Sridhar sir, for inviting me for this virtual inauguration. I sincerely hope that this pandemic ceases soon and we get to see a better world. And wishing you all a very happy Navratri, and may Goddess Ambal grace us all, and we see a better world very soon. I'd like to dedicate a song. காணுகிற காட்சியாய் காண்பதெல்லாம்
பொன்னரசி நாரணனார் தேவி புகழரசி பொன்னரசி நாரணனார் தேவி புகழரசி நிலுநவரத்தினம் போலே அழகுடையாள் பொன்னரசி நாரணனார் தேவி புகழரசி நிலுநவரத்தினம் போலே அழகுடையாள் அன்னை அவள் வையமெல்லாம் ஆதரிப்பாள் ஸ்ரீதேவி அன்னை அவள் வையமெல்லாம் ஆதரிப்பாள் ஸ்ரீதேவி தன்னிரு போற்றாலே சரண் புகுந்து வாழ்வோமே தன்னிரு போற்றாலே சரண் புகுந்து வாழ்வோமே பொன்னரசி நாரணனார் மலையிலே தான் பிறந்தாள் சங்கரனை மாலையிட்டாள் மலையிலே தான் பிறந்தாள் சங்கரனை மாலையிட்டாள் உலகிலே உலகு கனல் வளர்ப்பாள் நிலவில் உயர்த்திடுவாள் நேரையவள் பாதம் தலையிலே தானே தரண்டி செய்வாரோமே நிலையில் உயர்த்திடுவாள் நேரையவள் பாதம் தலையிலே தானே தரண்டி செய்வாரோமே Thank you once again for giving me this opportunity. Thank you so much for rendering this beautiful song. I request our coordinator to Good morning, happy Navratri to all of you. I take this opportunity to thank for Srimati Radhalakshmi ma'am who raised the presence today. Thank you, ma'am. I extend my gratitude to Good morning, one and all present here. Happy Navratri to all of you. I take this opportunity to thank our Honorable Srimati Radhalakshmi ma'am who graced us with her presence during this pandemic today. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. I extend my gratitude to our chief guest, Alumni. This is my friend Badrinath for accepting our invitation to inaugurate the Golu in spite of our busy schedule. Thank you, ma'am. I sincerely thank all dignitaries, management, teaching staff, parents for their support and cooperation for making this event a grand success. Thank you one and all. Once again, please repeat performance. Happy Navratri to one and all present here. Good morning. I take this opportunity to thank for Honorable Srimati Radhalakshmi ma'am who graced us your presence today during this pandemic season also. Thank you, ma'am. I extend my gratitude to our chief guest and our alumni Mrs. Badrinarayanan for accepting our invitation to inaugurate the Golu in spite of a busy schedule. Thank you, ma'am. I sincerely thank all dignitaries, management, teaching and non-teaching staff, parents and students for the support and cooperation for making this event a grand success. Thank you once again. Happy Navratri to you all.
அந்த ப்ளூ அப்புறம் பூ எடுத்துட்டு வா. இந்த பூ எடுத்து புஷ்பம் எடுத்து சார் தட்டு What is the
Gracias.